Mani añáre oinno dhaiyór manúic buli tháre diriya. ARSAr bútore aññí gáñçitu aiccí, endilla gorí ítara buzér diriya. Ibá soóya. Ó mor báiyain ókkol, mui ibáre bicí muhábbot gorón de héçe bútore bái. Mui cenel kúillon de háilla binná, mui ibáre sapot gorón de. Ibáye banaiyé de, ARSAre sapot gorón de. Deri ór bái, tuáñra ze tonzimoré muhábbot goró, hé tonzimoré muhábbot goré de héçe bútottu muiyó ezzon asóm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mora dóijja Rohingya bái boinain ókkol, onora beggún gom asó buli acá gorómor. Arakan Daily News or torfóttu onora beggúnore estekbal gorómor. Arakan Daily News or mazé aijja añára saiyúm de, yiántun ek din dui din ódde social media r mazé mor babote kessú bura bála soler, sísinor babote kessú onorare share goríbolla buli házir óiyum. 2 tarík 10 mac 2025 or din aññí uggúa video tuillí, video híbar mazé kessú malumat ókkol Rohingya koumoré aññí zanai di. Kiyólla buli hoilé, aññí ezzon Rohingya, aññí uggúa social media r channel solai. Tóile sísinore aññí zani fari baade añáttun añár koumoré zanai donnán furafur hók asé. Kiyólla buli hoilé, añár fottí uggúa Rohingya koumottún maamela ki óiye dé, ki noó dé, sis yíanor babote zanibolla furafur hók asé. Átolla buli añár Rohingya koumoré sísin cupaiyóre rakí kessú faida nái. Nozané dé hítararé añáráttun yían zanai donor hók asé dé étolla buli aññí añár koumoré zanaibolla kucíc goijjí. Cayed aññí kúla goríyoré boyan goijjí dé étolla yían túgollot óit fare. Ziyán malumat aññí delivery goijjí, present goijjí, sis yían gollot óit nofaré. Yíanor mazé aññí ehóno hoóidde yíanor mazé kessú gollot nái. Toi macállah, becá-becí báiyain de saiyóre, video íba saiyóre gom faiyé. Toi kessú báiyain video íba saiyóre naras óiye. Ar tará añár babote bura bála hoiyé, añáre boóut dóilla estemal goijjé, boóut dóilla hotá ókkol, boóut dóilla lofzó ókkol héndilla estemal goijjé. Toi aññí naras nái. Kiyólla naras nái de, social media hoóde íbar mazé añáre fottí zone gom faibo hoódde yían honódin ói nofaré. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dó beggúne ki gom faiyé né? Duniyar mazé zedún manúic asé beggúne gom faiyé né? Hodúkkune gom faiyé, hodúkkune gom nofa. Aññí uggúa ki manúic? Añáre hozone gom faibo? Yían honódin ói nofaré. Ótolla social media hoóde yían ki sis hoóde yían aññí siní. Añáre beggúne gom faibo hoódde yían aññí acá nogorí. Kiyólla héndilla honó record nái, héndilla honó history nái. Manúic uggúare fottí zone gom faibo hoódde yían. Toi mor báiyain ókkol, zetará more gal di aiccó, zetará more bura bála hoi aiccó, zetará more naforot goijjó, zetará mor ulda bura bála hoiyó, tuáñra zodi añár dile duk nofa, kiyólla hoór né? Aññí tuáñra beggúnore muhábbot gorí dé étolla. Allar kosóm hoóidde aññí, añár dile aññí bilkúl duk nofa. Aññí tuáñrare dil kúla gorí hoóidde. Yían dairek ottú hoóidde no. Añáre tuáñra honódin dilor mazé duk fabai nofaribá. Kiyólla hoór né? Aññí tuáñra beggúnore ador gorí dé étolla. Ó báiyain ókkol, tuáñra biccá nozaibá. Añár Rohingya koumolla añáttun bicí ador bái. Bicí ador, aññí boddac gorí nofarí. Añár koumor bútore zodi endilla sísin solodde óite gile aññí bilkúl boddac gorí nofarí. Aññí bilkúl boddac gorí nofarí báiyain ókkol. Añáre boóut zone hoór, íba, mane ki, ARSAre muhábbot goré dé héndilla torika loiyóre, ARSAre nuksan goré dé héndilla kessú. Mane añáre oinno dhaiyór manúic buli tháre diriya. ARSAr bútore aññí gáñçitu aiccí, héndilla gorí ítara buzér diriya. Mor báiyain ókkol no. Íba soóya. Ó mor báiyain ókkol, mui ibáre bicí muhábbot gorón dé héçe bútore bái. Mor báiyain ókkol, mui ibáre bicí muhábbot gorón bái. Mui cenel kúillon dé háilla binná, mui ibáre sapot gorón dé. Ibáye banaiyé dé, ARSAre sapot gorón dé. Deri ór bái, tuáñra biccác zaiyó. Mui honó baáror manúic no, mui ódode tuáñra zaré muhábbot goró, tuáñra ze tonzimoré muhábbot goró, hé tonzimoré muhábbot goré dé héçe bútottu muiyó ezzon asóm. Mor báiyain ókkol, more siné dé ítara hoi faribó. Añára de Malaysiar ek ek zone ek ek zagar mazé así. Mui tuáñrare lon nofom, tuáñra more lon nofo, mor hálot tuáñra nozano, tuáñrar hálot muiyó nozanom. Héndillat mazé ezzonor hálot ezzone nozanidde. Kintu mor hálot zetará zane, étara hoi fare. Mor báiyain ókkol, mottú honíkolla háñsorot nái. Kintu ekkán hotá mor báiyain ókkol, mui sóiyir fúañti asóm báiyain ókkol. Tuáñra mor loiyóre dustí gorí faribá, mor loiyóre fúañijja gorí faribá, mor loiyóre bicí close boni faribá. Kintu tonzimor babote zodi gollot hodom loiyé hoilé mui tuáñrar fúañti nái. Tuáñra nize baze hoódde, claim goródde, tuáñra ARSAre bicí muhábbot goró, tuáñra Abu Ammar Jununire bicí muhábbot goró, en hoóra. Yíanor sábut ki asé? Tuáñra muhábbot goródde. Tuáñra muhábbot nogoródde héndilla sábut aññí tuáñrare dahái faijjúm. Tuáñra muhábbot nogoródde héndilla sábut aññí tuáñrare dahái faijjúm. Ziín tuáñra hodom loiyó íinottún daháiyum de. Tuáñra hoódde añára Abid sáfore muhábbot gorí, Amir sáfore muhábbot gorí. Tuáñra Amir sáfore muhábbot goríle tuáñra Amir sáfor etaat goijjó de hoó. Amir sáfe ze sisún hoiyé, sisínoré tuáñra amol goijjó de hoó, nogoró tuáñra. Bolke tuáñra Amir sáfe banaiyé de nezamoré, Amir sáfe banaiyé de tonzimoré báñgi felódde tuáñra. Tuáñra ehón guccá óiyoré, age zin mehénnot goijjó, mehénnot ín nogorór, age zendila gorí tuáñra mehénnot goríyoré solaiyó, héndila gorí nosolór, nosolailé yían solibó néki? Yían ekkán but no ni? But yíanoré tuáñra nosolailé solibó né? Age tuáñra beggúne fura Ruáingga koume mehénnot goríyoré but yíanoré solaiyé. Tuáñra ela bodile bahana dor do. Amir sáf e mosibotor mazé fori asé. Amir sáfe banai di giyé de but yíanoré tuáñra sola bon gorí felaiyó. Homos hom ere bútore zendilla fosad solibó solok goi. But sola bon gorí no faribá. Tuáñra but sola bon gorí felaiyó. Hoijja dile di faribá, fosad dile di faribá, zendilla zar zar nozoriyar mazé zendilla zendilla aiccé, yíanoré tuáñra hámaka hoói dahái faribá. Er ekkán tuáñrar nozoror mazé zodi búl óiye fán lagilé yíanoré uzu goríbolla kucíc gorí faribá, sóiyi goríbolla kucíc gorí faribá. Kintu but sola bon gorí no faribá tuáñra. Tuáñra but sola de bon gorí felaiyó. Yíanor moksód ki? But sola bon gorónor moksód ki? Hótom gorí felódde tuáñra. Tuáñra nizor dile zodi nosaileyó, hótom gorídde yían tuáñra dile nosaileyó, tuáñra goródde noóile dó, tuáñra zodde rasta íba loi ARSA hótom ói zargói de. Tuáñra zendilla hoór, ARSA undilla, endilla, endilla ekká hoór, tuáñra saport nogoródde nogorór. Ar hodún maincé zodi tuáñrar mocuwarar mazé aái baade bon gorí fela, saport gorá, ARSA íba báñga né, tuáñra hoói faro né. Tuáñra ador goró de, e Amir íbaye, e aijja foijjonto foóñiccé de, zeddúrot foóñiccé armi íba. Íba banaité hodún mehénnot giyé de íbattún, ho bosór laiggé de, hodún manúic cóhid óiye de, tuáñra hoói faro né. Sis yíanoré tuáñra kiyólla bon gorí felódde? Kiyólla bon gorí felódde tuáñra? Tuáñrattún yala ehón noiya gorí zimmadari sóoledde manúic ínor, manúic íne soladde hé torika tuáñrattú fosón nolailé dó, tuáñra ham bon gorí nofaribá. Tuáñra Amir sáfore muhábbot goródde óite gilé, tuáñra ham de bon gorí raái diyó, zendilla tuáñra yó bon gorí raái diyé, tuáñrar dú ham mazé fori zodi añára yó zodi nosolai, aró maincé zodi nosola, but yían bon ói zabi né? Jaáñs yían bon ói zabi toó, bon ói gilé goi, ubaye edún mehénnot goijjé de yían furai giyé toó duniyattún. Bazi báfibolla kucíc goró. Tuáñra bana aññí kiyólla hákikotoré boyan gorí daháiyi, hókkan aññí boyan gorí daháiyi, tuáñrattú gom nolage. Hók hotá de tita. Hók hotá beggúnottú tita. Añáttun hákikotoré boyan goríbolla, hók hotáre hoóibolla, añáttu honikóre dhoora noforér. Kiyólla dhoora noforédde? Aññí tonzim ibáre saport gorídde, tonzim ibár sáñti diyé de, hékmot gorídde, aññí ze fomma de thiañ boribolla noó. Aññí kessúkkan faida hásil goríbolla noó. Siréf ekkán moksód, yían óiye de añárar Arkánoré azad goríyoré, añárar koume Arkánor mazé hókumot goríbolla. Añára Ruáingga koum duk faidde yíanottún azad óiyoré, uggúa azad koum bonibolla. Yían óiye de añár moksód, añárar amiror moksód yían. Añárar amire ziyán hotá hoiyé yíanoré tuáñra nohúnor, tuáñra hoódde amiroré muhábbot goró, ín hondilla muhábbot? Amire banai diyé de tonzim ibáre tuáñra báñgi feltó sór, indirectly báñgi felódde tuáñra. Tuáñra tonzim ibáre ador goró, amiroré muhábbot goró, yían de galottú hoór. Tuáñra zoódde rasta íba, tuáñra loi zoódde torika íba, tonzim ibá báñgi zaibile, tonzim ibáre báñgi feltó sódde le, aró beggúne hoódde ki, moi bole holom uggúa lari lari, holom loi lekí zane no hono hobo, baade fonná tonná noforé, beelomi, baade boóut dhoilla añáre estemal goijjó. Aññí fonná bicí noforí, aññí PhD noloi, aññí digiri noloi. Kintu Arkanor mazé añár bafe añáre hálali geza loiyóre túra gorí fonná foraiyé. Eduna, sair cámic loiyóre adá cámic. Buijjó né báiyain ókkol? Sair cámic loiyóre adá cámic foraiyé. E sair cámic loi adá cámic foraiyé de híin loiyóre aññí hakikotoré lot faiyí, hók honnánore lot faiyí, sóiyi honnánore lot faiyí, batel honnán hoóde yíanoré yó aññí lot faiyí. Tuáñra zibá torika loiyó, yían batelor torika. Ziyán hókkor torika asé, yían Amir sáfe banaiyé de tonzimoré, Amir sáf aiyé foijjonto gom ók hóraf ók saport gorát táa foribó. Amir sáfe hoiyé de hotá híinor uore amol gorá foribó. Amir sáfe hotá di felaiyé híinor uore amol gorá foribó. Tuáñra amol gorónne, tuáñra hoódde zobordosti goríyoré Amir sáfottú hotá loiyé. Tuáñra Amir sáfore yían giya goijjó de, eskara goijjó de. Añárar amir hoóde íba, héndilla amir néki? Tuáñrattú héen lage néki? Añárar amiroré zaga yíanot zai, aññí icára gorí hoóidde ri, zaga yíanot zai, zur goríyoré, bollokkari goríyoré, endilla hoó hoiyóre hoó bái faribó de íba, héndilla amir néki? Tuáñrar demakor mazé híin aiyé de néki báiyain ókkol? Demakoré sóiyi torika loiyóre estemal goró. Añár demakor mazé híin nuaiyé. Añárar amire ekkán gollot hotá donor zoriya baárkule hoddúr chenjes ói fare hoódde yían añárar amirottún bilkúl zana asé. Uggúa lidare ekkán gollot hotá hoilé hoddúr mockilot foóñsi fare hoódde, sis yían añárar amire bilkúl zane. Tuáñra hoódde ín Amir sáf uçé asé, Amir sáfore zur goríyoré, bol goríyoré, dómki diyoré, hotá iín loiyé dé. Ó báiyain ókkol, Amir sáb íba héndilla amir néki? Maincór dómkire dhoora de amir néki? Tuáñrar demakor mazé iín aiyé keéngorí? Iín aiyé keéngorí? Ettór tonzim ibáre keéngorí banaiyé dé íbaye? Íbattú eddún demak no tákile keéngorí banaiyé dé? Íbar demak zodi, demakor mazé zodi tes no táke, iín keéngorí banaiyé dé íba? Allahu Akbar. Tuáñrar demak hálka ói zargói báiyain ókkol. Tuáñra añárar amiroré héndilla, héndilla eckára bafe no báiffo. Añárar amire aññí buzídde gollot hotá guli dóille golar mazé súri aile eddú no dibó. Mor báiyain, tuáñrattú yián buzí fara foribó. Atolla hoóidde, tuáñra ze ekkán amiror etaat no gorór, e hotá yián endilla zur gorí loiyé dé, hén hoiyóre ze ekkán tuáñra etaat no gorór, yián tuáñrar gollot. Ekkán tuáñra amiror etaat no gorór, ar ekkán tuáñra amire banaiyé dé tonzimoré hodukkún bahana daháiyoré gollot rasta basí loiyó. Gollot rasta híbar zoriya añárar tonzim hémmikka zaibógoi, tuáñra báiffo né? Manúic hom óile hémmikka zaibó dé. Manúic zodi saport goróinna ebbere no táke, ebbere hótom ói zaibói. Alhamdulillah, aijjó foijjonto beca beci manúic ókkol añárar amire banaiyé dé tonzimoré sáñti diyat mazé asé, te etolla aññí 100% hoibár zendilla ki añárar armi hótom ói no faribó. Manúic zodi tuáñrar dúkar mazé aizaitói, biccác gorí faittám, añárar armi ibá hótom ói zaibói hoiyóre. Toi yián Allar hañsé lak lak cúkuriya, maincé tuáñrar dúkar mazé manúic no aiyé. Aiccé, tura gorí aiccé, tuáñra buzíbolla kucíc goró, tuáñrare banai diyan ekkán hotá hoóidde. Ekkán tuáñra amiror etaat no gorór, amiroré zur goríyoré hotá loiyó en hoór. Kintu amir íbattún zur gorí hotá loi faribó dé hén cómbok nái. Buijjó né báiyain ókkol? Ar ekkán tuáñra boóut dilla hotá ókkol hoói tonzimoré sáñti diya bon gorí félaiyó. Tonzimoré saport gorí, saport gorí. Thiañ diya bon goillé ín saport no. Gale saport goillé ham no. Thiañ diya zettó bon gorí félor, ín saport no. Tuáñrattún ebbere cayet gollot nize bade sóiyi gorí lot faiyó dé héndilla dekíle dó. Buzón né báiyain ókkola? Amir zetókkal neeli no aiyé, hétokkal tuáñra saport gorá bon gorí no faribá. Buijjó né báiyain ókkol? Añára gollot kiyólla dekkí, ibá hótom gorí félaiyum en hoódde néki? Ya Allah. Ibá bicí gollot óibo báiyain ókkol. Aññí mesal di hoiddé, ossó zodi gollot deikkó dé óile dó, tuáñra sáñti diya bon gorí no faribá. Buijjó né báiyain ókkol? Sáñti diya bon gorón mane ki? Hótom gorí felon. Tuáñra hoi faro to, añárar tonzimottún ar oinno bisines nái dé. Añárar tonzim ibá añárar modot loiyóre soledde. Zeddúr mottú zana asé, héddur loiyóre homodde. Te héen hoilé, te añára zodi añárar tonzimor hát eri di félai, keén óibo? Hótom ói no zaibói? Etolla hoiddé, tuáñra hótom goródde. Tuáñra hótom goródde rasta ibár mazé foóñsodde. Buijjó né báiyain ókkol? Toi aññí tuáñrare fosad goríbolla bidiyo ibá banaidde no, tuáñrare hákikotoré buzáibolla bidiyo ibá banaidde. Tuáñra zodi añár hotáttu duk faiyó dé tákile, fottí zonoré aññí maf sai, fottí ekzonoré maf sai. Aññí tuáñrar foót hátot dóri maf sai. Añár zoriya zodi aññí buzái dé hínor zoriya, buzái no zanonor zoriya, tuáñrar dile duk faiyó dé tákile aññí maf sai. Malumat ziyán share goijjí, yíanor mazé golti nái. Mor báiyain ókkol, ze ekkán hotá hoiyí, hotá yían gollot no, hotá yían sóiyi. Aññí aij foijjonto hoiddé, hotá yían sóiyi. Positive mind loiyóre tuáñra tún tek goró, tuáñra yíanoré báfi só, analyze goró, tuáñra lot faiba. Endilla yó asé dé ki, hákikotoré zodi aññí cúruttu lóti zani baade ulda solat táki dé tákile, hákikot zedún boyan goríbo gorógoi, manúic íbaye hákikotoré accept no goríbo. Manúic íbaye cúruttu lóti hákikotoré no loibó dé yíanor erada asé dé tolla, manúic íbaré buzáiyore honó faida nái. Ar kessú hákikotoré no zani baade bateloré sóiyir dóilla lager, sóiyiré batelor dóilla lager, hé maincólla bidiyo ibá hazot aibó buli mui buzómor. Toi mor báiyain ókkol, hotá bicí hoi félaiyum. Acá goróm dé onoráre mui buzái zainnóm, mui hoiyóm dé héddur loiyóre onorá buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.